Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha sizawuthetha ngemeko kaGiven Msimanga. Kubonakala ke ngongathi uGiven Msimanga yenye yeplayers Kaizer Chiefs ke ezokuyincama isepha kuStellenbosch kunye noAshley Du Plessis kunye nemali ukwenza into yokubana ke bafumane uLangelihle Phili. Ideal kaLangelihle Phili baphulaphula neKaizer Chiefs mantsantsa kusaxoxwa nayizolo kwelesithathu kuthiwa ke bezibemanzini ukuxoxwa pha iKaizer Chiefs imfuna apha uLangelihle Phili. Sekubonakala ngathi ke noko izinto zizawuyanga kwiKaizer Chiefs othi ga ngoku, ngoba iKaizer Chiefs ithathe isigqibo sokubana ke iza kubanika uGiven Msimanga kunye ke noAshley Du Plessis emveni koko ibeke ke imali ngaphezulu. Asikazi ke baphulaphuli ke iyawuzala nkomoni na. Khumbula loo nto yokubana ke uGiven Msimanga usene-contract phana eqela leKaizer Chiefs, naye ngomnye ke wee-defenders centre back zeKaizer Chiefs ke ebezikhona ke kwezi sizini zonke. Umfana omdala phantsi kwesandla sikanaphi bekwakhona, phantsi kwesandla sabaqeqeshi ke bagqibohamba ebekwakhona kumfana omdala kaGiven Msimanga. Wayesuka phaa kweze-TS Galaxy, wayengukapteni ke phaa ixesha elide. Siselapho ke kuGiven Msimanga, thina ke ngokwethu umbono besicinga into yokubana ke Kaizer Chiefs benganothatha noba ke Inaciano Miguel lo imdibanise ke noDu Plessis ke ibase phaa kwelaa qela, ngoba iMiguel lo ndawuthi ukujonga ingathi usazawuqala phantsi Kaizer Chiefs ayinikeza iingxaki ezininzi. Ezaa ngxaki ebeyinikeza phaa kusizini ephelileyo usazawuqhubeleka iKaizer Chiefs ayinikeze zona ezaa ngxaki. Ewe siyavuma iKaizer Chiefs inazo i-centre back because igqibo sayina uThabo Molesane ngoku. Inaye phaa ubuyile noDotli injury umfana omdala. Ibe iMiguel ukhona naye umfana omdala uMiguel phaa kweza centre back zeqela ke leKaizer Chiefs. Umbuzo ke ukhona noZitha Khweneka, umbuzo kumile nanku, ingaba nango umpho ngcono kuMiguel kunye noGiven Msimanga xa siqwalasela ke thina. Asizuzibala ke ezinye centre back, sizawubala nje uMiguel noMsimanga. Xa sibuya thina nethu impendulo sithi ngekungcono iKaizer Chiefs into yokubana ke ihambise noba nguMiguel. Mhlawumbi ke iStellenbosch ke besingazuyamkela kuloo deal inomiguel phakathi, asazi. Mhlawumbi iKaizer Chiefs iqonda into yokubana ke mayithathe uGiven Msimanga lo imdibanise phaa noAshley Du Plessis. Kodwa ke baphulaphuli ke loo deal leyo ayikapasi, kusaxoxwa. Sizawuziva ke iziphumo zayo uba zawuzala nkomoni na. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho nento yokubana niva njani ngale deal, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.